khaikha. Khaiya ko. Ta khai tongsa. Phone khaiya koi chai tongo. Thaisung da. Sab tongsa. Sab tongnai chaya rok thwnglai tongta hino. Oh. Hwnkhe bo gosiya hwnkhe nwng bai. Non magana khani ang bo onek kisu facility rwna. To bo gosiya khai. Wansuk nai di ta. Wansugwi to, ang to wansugwi no sao. Kisa wansugwi. Abo norok bai chwng, norok pha chini bupha bai baksa si. Hwnkhe chwng khe bahai khe wngjakna bo chini bupha ni soman. Tam tongsa abo nwng boi khe o Nityoranjan chairman song khe nukha bwrwi. Bwsa masa buma rok kaijak tuo tei 85 bosor bura rok se. Ani ba 55 bosor si ko. Boi o dabra kwchak utom ni bupha song nukha. 70 65 bosor se kaijak tubaiya. Abo kintu khna de. Oi, abo to bui wng hwnwi ba, bui giyan kwrwi wng hwnba bahai khe niji. Khna de. Wng rangna bo. Bui bo wai tai se tonglai tongo baksa. Nukmani ya tei tam tong. Nijeni kono mama o buya. Abo sijaya jat khe phiya. Mama ogya phano ta. Nono ongkorok ang manwi rok kaham kaham pai rwano. Abo bono khe ang bo bisi hamjak thaiya ta. Nwng wansuk nai di tei kisa nahala Khowai rogo chwng chebri rogo thana hinwi phano. Chatsa Khowai khe tongo tei jaga tong ta. Malik sara basa tongnai rok tong ta tei ani bondhu rok. Nok malik sara nok, malik sara nok, wngkha basa tongnai rok tong ta boundary wall rijak rok. Borok no kisa ma wngkha ta. Borok no bara ma ri ta. 500 ma rio borok no. Ati khe pa ma thanai ta waisa uisu. Kagoj rok khainani, mwtwi khaina rok hinphano buddhi khlaiwi. Ang bo nini bagwi wansuknai ta bujikha da. Nini bagwi ang upokar no khai rwano, nono jekunu samung. Jekunu samung. Bongni kagoj rok ang jotono khai pai baikha, ui, sebe phato khai baikha. Rang puisa rok. Thangwi. Nwng rang puisa rok bo nono rwano, aswk obab khe toniya. Thangwi. Rang puisa rok rwano. Kuch kisiya jat khe phiya abo kisa pha romaya jat. Abo pa be buyo, ang bwsa je nang man je tongo. Ekdom kisa pha sijiya jat. Abo buddhi khaile enta. Buini bwskang mwswng kok sa salainiya. Phone bai mang se. Phone bai mang kok salai enta. Tao wansuk nai di ta. Ang bono khe bisi chajak yang tong tei. Kisa chajak yang khe. Do, mama. Abo khai. Nwng kisa wansuk nai di ta akon. O pijak ya nongjak tong di ang khe. Akon kisa wansuk nai ne ba nwng. Bono khe bisi chajak yang tongo ang. Kasari buino khub mo secret kok, kok bujilai nok kaisa hai hinwi se nono ang sana himang himang sarak ya. Tini khe to saisika. Nini bagwi ang bo tongo. O school ni bepar hoite jotono ang katiri, jotono thik khe mojbut khe kwlangmani kagoj khaiwi. Bo khai ang bo SG committee o phudi bo koi pako bai sengkhe nang ayo so bo thanai chini dolo bo swngnai. Ani bagwi thok ang chaji tonigo somoi mote. Ani time to time ang thang tongo, ani kam khai tongo ang. Ano SMC committee tei guardian rokno khna di. Ang meeting khai phano abo ang uthopan rok bisi khas khaiya. Abo. Ani ichha se bole. Ano bo joto sini tongo. Ang saiman tongo, bo bangma nuk tongo. Ang koita o school thangwi koita o aswk tongo. Ani chaya. Bo hwnkhe ang somoyo waisa wuisu dui tin din thumbui khong chayo. Abono boi to saimaya bole. Satro kom khe songya rok, hwnkhe bol kwrwi phuru songya rok. Boi joto saimaya bole. Abo ani dos ya, ang IAS office no bo thungnani bol ang abo abo ani dos ya bai je. Ang ani time to time thangwi phainai. No IAS office goti o aswk tongo, ang tam khai tong, ang thangya tong khalai tong, nwng no nukgo. Ekdom mo nirok khai tongdi kemno ta sari phiya. Aswk no kok. Abo tei bono ta sasidi. Nwng bai choli sinai. Do. Aka ang tuku gana tongal mama. Aw. Hello. Oh, sir. Oi. Nwng bai kisa kok tongmani 2-3 minute moto. Tamsa sakare. Acha, yang Tulasipur Munda Bosti, Munda Bosti English Medium JB Rwngnok ni. Khoroksa teacher in charge headmaster Olendro Debbarma. Khoroksa bwrwino sak chasmai tongnani bagwi logi nai logi maya wngwi bo je bono mid day meal mai song tongmani sogogwi rimani. Tai nini oro o thangkha je Kosmi Debbarma song je mid day meal mai songwi je tongnai yakarijaknai Olendro bai. Acha. Thangmani yagulo nwng sa hinbwla borokno je nini 2500 betonni bagwi o rangni bagwi ang matha gami lab kwrwi hinwi. Abo tatal kok. Obo hai rok abo wngkha bongni, abo bongni abo uaino bwswng kwchajak. Acha, abo local ni je siddhanto abono chwng omaino khaimiya do. Acha, tabuk local ni siddhanto tamo khlai sir, abo nongni sido thani? Abo borok oro kagoj jomani kang saka PO bai malai di. PO se ano janok nai ble. Kintu bongna 2500 ang bai ani bokhor gami lab kwrwi hinwi ang kuno din hiya. Oh. Karon local bai norok adjust khe phailai di. Ebong chwng abo khnamani loge loge no abono bo loge loge transfer khai rok ang kono. Ar o master no? O master no loge loge transfer khai rok. Tabuk chwng tabuk je thangnai mani hwnkhe tini aro ground no thangnai mani hwnkhe sir. Je o master ni je aro bo kaisa application kaisa khai kalango mane chuti 8 din ko, 8 din ni bagwi do. Sabo? O master je Olendro. Aro kebono aro ni je master no kebono salangmani kwrwi kwcham wngthok kwtal wngthok kebono salangma kwrwi bo sudu sak bektigoto bo application kaisa khaiwi bo kebono in charge khlai langya bo in charge bori kwlangya bo sak bektigoto bo abo hai khe chuti thangmani kok chwng tini nuk bukhar o. Abo departmentally abono action ajaknai. Tini office o thangkhai. Ani department ni jara head tongnai rok bai. Abono twi alochona khlai laijaknai. Khlaimani pore bono bini birudde tamo action nai man. Abo chwng tini achugwi no chwng abo action nanai. Hwnkhe sir tei kaisa tabuk je kwtal tar songwi tongo, hwnkhe bono tabuk kwcham bono bini jaga bo to 10 bosor khaijak jaha to. Abo local ni report phaijak tong. Aro SMC committee tongo. ILC committee tongo. Ang saka ILC committee bai. O wngkha committee rokno. Bo kok saga tong, kok sabaimani pore. Kok samani pore ang bo khainai. Acha. Borok hai karon ang khe committee rokni uporo se nirbhor. Acha. Karon abo o wngkha ni ta ground level ni je report. Abo chwng kino saimaya. Acha, acha. Abo borok se saimanai. Hwnkhe abono sir tabuk je tini ang Olendro no boroni je headmaster in charge no bo ang call kwrwng kha do. Hwnkhe bo call romya ang char panch bar ni sai upor call khaikha bono call receive khaiya. Acha. Hwnkhe oboni pore bo boroni oro school to phungni morning ni to kom se kom 7ta ni jora o school. Hwnkhe borok no koita thang hin 9ta bo thango school o eba 8ta bo thango borok school o. Hwnkhe chwng tini nukha koita o 8ta o phone to borok school phaiya, 8ta 10 o borok school phaiwi tini khorok bwswk teacher tong? Teacher khoroksa tongo Romani Debbarma, bo phaiwi bono aro khulok paikha nok, tai bo student le khorok bwswk tong? Student aro 10 jona tongo. Tei baki phairok tong tong saimaya jito tini 10 jona joto nuk bukha ta. Tobe ang tini aroni SMC committee, ILC committee, jotono motamuti. Borok ang kok salaikha norok aswk di siddhanto nadi. Ebong norokni siddhanto agi bai tauni tamo siddhanto tong abo jana horini. Hwnkhe omo hai je borok tong halok sitra je obo hai je khoroksa ma abo action ajaknai. Hwnkhe bo oroni student sikla sok hwnkhe bo student no phano mungsa hamya khaima mung tongo. Sudu bono aro simiya je kuno jaga thangbo. Abo sikkhokni name kolongko. Hwnkhe tabuk apni borok tabuk kaisa ADC ni kaisa nwngbo education ni department twi tongo. Ang saka abo sikkhokni name kolongko, bini birudde kora action ajaknai. Jodi amtwi jodi wngwi tongkha hwnkhe abo bini birudde ekdom khub kwrak yapri sejaknai. Acha, ang PU no phone khai sai rikha. Hwnkhe audio no ang share khai rokha khnai naidi. Ebong ang agino prothom simi no aboni bini khainai kintu aphuru SMC committee tar zonal rokni committee rok kisa kisa kok khna rikha no. Hwnkhe ang saka nokni yaka saka o ang yaka rikha norok tok siddhanto nadi. Acha. Bujikha de. Thik ase sir, do hambai. Okay, hambai, hambai.